Daithor pen Rongbongat atowar kaheno pik sangti ke pon akili kilit pik ajok radatum kachela atowar pi thedum kana hokpon. Inkora truck number Duarbaguri constituency ke parlo Daithor pen Rongbongat an kacheleng atowar kaheno kilit pik ajok school college kiso kiun e penchenglo hithi kulat kedam atum sungkrung khangjang asonsi theglonglo athe towar lehino puluti kedam kevang penchenglo sonsurya kana hok do lapen sangti arlong kipon atrak jasimet overload akar dik kipon ajoksi towara bangke kahinota litpiklo lasi bangso towara bang sangti arlong kipon wek atum prabjin pen towara bang sangti arlong chithokpon et asonte raratum setame akijogwan dupo lapen dumper truck atum setame asapsu katewara bang joychet ahok pinpur dami Karbi Anglong laki ason natural resources dopik laso ajo Karbi Anglong ki ser Anglong puta pinang an ratatum ki jithang muntalabangso aser along non ningkan ko anbaksi dula athi arni wang si ison pen ison natural resources ahormu munitatum pana hokbom thetanglo lason thot si Karbi Anglong along kido ason kana hok tuwar penchenglok sonsuri kana hokpon asonlo lasi ajonar lo sangti ke phur kilit parpik pen ajok kai ke dumper truck pen ponsi towara bang kacheleng atowar pi kana hok thedum nangdolo laso jok joseme towar kacheleng aradatum tami hithi kulat kedam pen chenglok klim sumaratum school kedam kevang office kedam kevang atum ansitame thedung akisung chitong nang kok ason lasi un an pen towara bang sangti arlong abang prabjin pen chithok pon asonti pusi hawara radatum pen pachini labang so puthak josemet un an akiprap pen misen nang thek klem pon asonti mesenji pusi kacheleng aradatum pen chithanorinti news text report b news 7